Havana, ooh, nah, nah. I'm scared, I'm only a fool for. Dentro del grupo de los climas templados, el clima oceánico se da entre los paralelos 40 grados y 60 grados de latitud norte y sur. Los inviernos suelen ser suaves con temperatura media de 10 grados, mientras que en los veranos, con temperatura de 20 grados, son frescos. Tiene una oscilación térmica de entre 12 grados a 15 grados. Y la temperatura promedio anual suele ser entre los 10 y 15 grados. Las precipitaciones suelen ser abundantes, alrededor de los 1000 milímetros, se distribuyen de manera regular por todo el año, pero en el invierno son las más altas. Las variaciones de este clima son: subpolar oceánico. Es un clima oceánico más frío, que tiene lugar en sitios próximos a las zonas polares con una oscilación anual muy escasa. Subpolar de invierno seco. Tiene menos de 4 meses al año con una temperatura media superior a los 10 grados, siendo de los demás meses con una temperatura menor a esta. Es un clima poco común por sus escasas precipitaciones en invierno. Hielo oceánico mediterráneo. La temperatura media del mes más cálido no llega a los 22 grados, pero la media está sobre más de 10 grados al mes por lo menos durante 4 meses al año. Es un clima de transición entre el clima mediterráneo y oceánico. La principal formación vegetal es el bosque caducifolio, con árboles duros como el haya, el roble, el olmo o el abedul, que pierden sus hojas en invierno. Tomando en cuenta que la gran variedad de ubicaciones donde se presenta el clima oceánico, también influyen los distintos tipos de animales y fauna que se pueden encontrar, pero algunas de las especies encontradas son el tritón común, ranas, sapos, la lagartija vivípara, zorros, erizos, ratas, ratones, conejos, musarañas, ratones de campo y ardillas, entre otros. Localizaciones. Las localizaciones donde podemos encontrar este clima en Europa son en las fachadas atlánticas de Portugal, España y Francia, Bélgica, Países Bajos, Reino Unido, Irlanda, Dinamarca y la costa oeste de Noruega principalmente. Además, también es hallado en el sur de Argentina, Brasil y Chile, en la costa central de Argentina, en la zona andina del norte de Perú, Ecuador y Colombia, en Nueva Zelanda, Tasmania y en la costa pacífica de Canadá y Estados Unidos.